peş peşe boğulur tarzda öksürük. Boğmaca. Boğmaca üst solunum yollarının bakteriyel bir enfeksiyonu. Nasıl bulaşır? Enfekte kişilerin öksürerek bu mikroplu damlacıkları etrafa saçmasıyla ve çocukların da bu mikroplu damlacıkları solumasıyla, yani solunum yoluyla bulaşır. Öyle bir öksürük nöbeti yapar ki boğmaca, anneler şöyle anlatır: hocam peş peşe boğulur gibi öksürüyor, artık tıkanıyor, uykusundan öksürerek uyanıyor ve sonunda kusuyor. Evet, çocuklar önce kızarır, morarır, soluksuz kalır, nefesi kesilir ve whooping dediğimiz öğürmeyle beraber kusar, balgamı çıkarır. Tedavi edilmezse bu öksürükler çok uzun sürer. Literatürde bunun diğer adı 100 gün öksürüğüdür. Böyle bir durumunuz varsa mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Hastalık her yaş grubunda olabileceği gibi özellikle küçük çocukları etkiler, hayat kalitesini bozar, çocukları uykudan uyandıran, yemek yemelerini engelleyen, okula devam etmelerini engelleyen bir duruma yol açar.